Na september aña 2020, Parlamento di Aruba a pasa unanimemente e ley di Ombudsman. Unda cu nos por mira cu despues di esaki, nos ta reuni, tin otro reunion cu pa cambionan proponi, cu nos a bini hunto pa haci esaki. Pero nos por mira cu nos por mira cu nan cu e Ombudsman tambe bira un realidad. Si nos mira cu na mei ultimo, por a mira cu e profielschets di Ombudsman a finalisa y dia 8 di september, 2 siman pasa, nos por a mira cu e vacature pa e Ombudsman a sali tambe. Unda cu nos por mira cu dia 29 di september, te awokinan cu por reageer riba e vacature, manda e CV pa asina cu e Ombudsman por wordo bira un realidad. Esun cu kier bira un Ombudsman. Esaki por wordo manda na secretariat@caribjusticia.org. Esaki sigur ta un bon noticia. Y cu tur cos bay bon, di bisa, na nomber di Dios, cu na fin di aña nos por mira tambe cu Aruba lo tin un Ombudsman, e defensor di pueblo. Di con ta asina importante un Ombudsman? Esaki sigur e tin e funcion, e instituto aki, sigur lo defende e pueblo por tur hende, por bini ser Ombudsman, pasobra e persona di bisa cu e parti, si hende nan kier evalua, ban pone aspectonan cu no ta di acuerdo cu ne, tin duda, nan tin un caminda pa bay. Abo pueblo sigur bo por bay, ta gratis. Ami ta pensa ta hopi importante cu ta gratis pa pueblo. Di con, so tur hende por yega y no ta importa status cu bo ta aden, pero bo sa cu tin un hende ta scucha bo. E ta duna oido, e ta hopi priva, dus bo informacion no ta bay sali pafo riba caya. Dus esey ta hopi importante y tambe cu hunto tambe bita bisa na banda di Ombudsman tambe lo tin e tambe ta como un kinderombudsman, dus e por e ta esaki por ta tur dos tanten te ora cu bisa Aruba cu despues cu por haya echt un kinderombudsman, so esey tambe ta posibel cu lo echt pa duna atencion na e mucha, muchanan por bini cerca dje anytime, hobennan por bini cerca dje anytime. Dus esey tambe un parti hopi bon cu Aruba mester.